Rona bana ba Modimo re hlotjhwa ko hoba dikarolo tsa bophelo ha re di tsebe. Le baruti ba re rerelang efankgedi, dikarolo tsena tse re buang ka tsona ke dikarolo tse ba sa di tsebeng. Ke ka hoo ho nang le lengolo le reng bana ba Modimo ba tla timela ka lebaka la ho hloka tsebo. Mme re na le baruti ba sa rateng ho hang ho utlwa ditaba tsa mofuta ona o tjena. Jwale potso e be taba hore na ba tla etella jwang setjhaba le haeba ntwa e ka qhoma ya dinoa tse, ba tla etella jwang setjhaba ka dintho tse ba sa di tsebeng, tse ba sa rateng le ho ka utlwa ka tsona. Ke sa e bona ya ho se tsebe fela hore o be le lesedi la dintho tse tjena, le haeba o ka hulwa wa kenywa ka hare ho tsona, o bo so tseba hore ditemana tsena ke ile ka di utlwa di bueha seyalemoyeng sa diphethoho, ke ditemana tse ke di tsebang. Jwale batho ba batla ho kenya ditemaneng tse, o bo so o tshola tlhako morong, o baleya. Jwale ho molemo hore dithuto tse kang tse rona ba santseng ba phela, ba santseng ba llela hore Modimo a ba ekelletse ka dilemo tsa ho phela, re di tsebe ditemana tsena. Hobane ditemana tse ke tsona tse tla etsang hore re inule bana ba bang ba bo rona ba tshwasehileng ka hara ditemana tsena hore ba sokolohe. Ho boima kapa ho thata ho sokolla motho ka ntho o sa e tsebeng le wena. Athe ha o na le lesedi, o tseba ho lwantsha moleko ono hobane o na le lesedi ka ona. Le ha o etsa dithapelo, o rapela Modimo ka ntho o nang le lesedi ka yona le ha o sa e tsebe. O lwana le moleko ka lesedi le o nang le lona. Bana ba Modimo ba phela lefifing, ha ba tsebe bophelo ba semoya. Baruti ba rera empa ba sena kutlwisiso, ba hana ho utlwa ditaba tse ka botebo. Hantwa ya semoya e ka kgoma ka matlale, dinoha le matemona di ka hlasela. Na baruti ka thusa diputse ho tsabona, ba ka etela pele jwang ba sena lesedi. Setjhaba se timetswa ke ho hloka tsebo, tsebo ya ho lwantsha mewa e mebe. Re kopa lesedi morena, re kopa kutlwisiso. Setjhaba sa ka se timetswa ke ho hloka tsebo. Ha re ithuta re ka lopolla ba tshwasehileng, ba sokolohe ba kgaole dikamano tsa lefifi. Ho data ho sokola ka ntho eo sa e tsebeng. Lesedi ke matla, ke tshireletso ya semoya. Ha o tseba le ya o rapela ka kutlwisiso. Ha o tseba moleko o lwantsha ka lesedi. Morena re kopa o re bonisetsa tsela, re be bana le tsebo ya semoya.
setšhaba se timetswa ke go hloka tsebo go lwantsha mewa e mebe re kopa lesedi morena re kopa kutlwisiso setšhaba sa ka se timetswa ke go hloka tsebo. Dinoa tse nang le dikamano le batho ke manyeloi a ileng a tijekwa le Satane ka mmusong ka mahodimong. Le nku ke la nkutlwela ke re dinoa tse nang le dikamano le rona batho ke manyeloi a ileng a theoela lefatsheng ha Satane a ne a tijelwa ka lehodimong. Tseba hore dinoa tse nang le dikamano le batho ke mangheloi a ileng a wela le Satane ba ile ba tebelwa lehodimong ka lebaka la boepapusu jwale ba phela le batho ba ba bontsha dithoro ba dula le bona ka dintlong tsa bongaka ba ba fa matla a maka ho fumana maruo batho ba re wala ba ya tshwasa timelo fela setšhaba se timetswa ke go hloka tsebo go lwantsha mewa e mebe re kopa lesedi morena re kopa kutlwisiso setšhaba sa ka se timetswa ke go hloka tsebo. O lwana le moleko ka lesedi le o nang le lona.